A wnaeth y gweinidog ddatganiad am fuddsoddi mewn adnoddau pêl-droed 3G cymunedol. Diolch yn fawr am y sylw yna. Ni wedi buddsoddi yn sylweddol yn barod drwy chwaraeon Cymru sy'n arwain ein buddsoddiadau mewn Caeau pêl-droed trieg artiffisial ac artiffisial. Mae nhw wedi buddsoddi 3.731 miliwn yn y grŵp cyfleusterau chwaraeon cydweithredol sy'n cynnwys ymddiriedolaeth Cymdeithas Pêl-droed Cymru, Undeb Rygbi Cymru a Hoci Cymru. Mae hyn wedi helpu ymddiriedolaeth Cymdeithas Pêl-droed Cymru i sefydlu 77 o Gaeau chwarae taireg yng Nghymru. Y targed yw creu 100 o'r Caeau yma erbyn 2024. Diolch yn fawr iawn am yr ymateb yna, a dwi am eich annog chi fuddsoddi ymhellach ac i fuddsoddi yn benodol yn Ynys Môn, yn cyfeirio at y cwestiwn blaenorol ynglyn â pêl-droed rhyngwladol. Fydd na ddim pêl-droed rhyngwladol heb bêl-droed llwyddiannus yn ein pentrefi a'n trefi ni ym mhob cwr o Gymru. Dwi'n edrych ymlaen i ddilyn tîm Cymru draw i Azerbaijan yn nes ymlaen eleni, ond fydda ni ddim yn gallu gwneud hynny mewn blynyddoedd i ddod heb fuddsoddi yn y grassroots fel petai. Mae yna gae 3G bendigedig yn Llangefni, mae yna fuddsoddiad yn mynd i fod mewn uwchraddio adnoddau ymhorthaethwy. Mae gwirioneddol angen Caeau 3G newydd yng Nghaergybi ac yn Amlwch. Dwi wedi cynnal cyfarfodydd yn barod efo aelodau'r cymunedau hynny sy'n barod i wneud beth bynnag sy'n angen i ddod â'r buddsoddiad i mewn. Mae'r cyngor sir a chynllun dros y blynyddoedd nesaf o wneud buddsoddiad, ond mae angen y buddsoddiad rwan. Gai ofyn am ymrwymiad gan y Llywodraeth i weithio efo fi ag eraill a y cyngor sir, a grwpiau cymunedol, grwpiau bydd cymunedol, neu cwmnïau bydd cymunedol yn Ynys Môn, i wneud yn siŵr bod ni'n gallu chwilio am bob ffordd i dynnu'r arian i mewn, i ddod â'r adnoddau yma sy'n hanfodol, nid dim ond ar gyfer dyfodol y gêm brydferth, ond ar gyfer ein iechyd ni fel cenedl. Wel, yn naturiol dwi'n mynd i gytuno efo hynna. Ges i'r cyfle o agor maes newydd ym Mharceirias yn y sir dwi'n byw yn ni, a dwi'n gwybod pa mor bwysig ydy'r adnodd yma ar gyfer pob math o chwaraeon lle mae'r meysydd yma yn addas. Felly be wna i ydy cyfleu yr hyn sydd wedi ddweud yma heddiw i chwaraeon Cymru a gofyn am adroddiad pellach ar y cynnydd yma nhw'n ei wneud yn Ynys Môn yn arbennig. Ac rydw i'n derbyn nad yw hi'n bosib i gael pêl-droed rhyngwladol yng Nghymru os nad yw'n cynnwys y fam ynys yn ogystal.